Nou bilten nouvel pour sa Merkredi le 6 Avril. Bonswar tou dimoun. Nou demar bilten avek bann gran tit aktyalite. Air Seychelles in ganny ziskan le 11 Me pour finaliz peyman ki ti'n agree avek bann bondholders. PUC pe konmans fer travay pour ranplas kab sorti Zil Eve ziska Lil Ronn Praslin. Prezidan e Minis Lasante in anvoy mesaz pour bann travayer lasante a lokazyon Lazournen Mondyal pour Lasante ki tonm demen, kot zot in remersi bann travayer lasante pour sa travay ekstraordiner ki zot fer toulezour, sirtou pandan sa moman difisil avek COVID-19. Touzour dan nouvel, Minis pour Lagrikiltir, Sanzman Klima e Lanvironnman in dir ki gouvernman i annan lentansyon angaz dan en konversasyon avek lotel Lemuria lo Praslin konsernan akse avek Anse Georgette. Sesel pou aprezan kapab donn lasistans legal dan bann ka kriminel an deor pei, la ki Lasanble Nasyonal in aprouv en nouvo lalwa. Nou al lo bann detay aprezan. Ankour bomaten, reprezantan bann bondholders dan ka kont Air Seychelles konsernan repeyman son det, in dir ki in fini annan lagreman ant le de parti pour Air Seychelles fer sa, me ki i ankor annan diskisyon lo ki mannyer sa peyman pou ganny fer. Sa ka pou reekoute le 11 Me, kot la, si tou peyman in fini ganny fer, bann bondholders pou retir son ka kont Air Seychelles. Ti an Me lannen pase ki gouvernman Sesel ti repran kontrol total laliny aeryen nasyonal Air Seychelles. Sa apre ki Etihad Airways ti annan 40% sa lakonpannyen depi an 2012, e ti vann son bann shares avek gouvernman Sesel a en pri 1 dolar. Me det ki Air Seychelles ti'n akimile ti ankor la. Ti annan en sonm 76 milyon dolar ki sa lakonpannyen aeryen ti dwa bann bondholders. Sa bann bondholders ti met en ka ankour kont Air Seychelles pour ki sa lakonpannyen i ganny fermen e bann byen ganny vann pour ki zot a kapab reganny zot larzan. La, gouvernman ti apwent de administrater, Souketou Patel e Bernard Pool, pour revwar striktir sa lakonpannyen e osi negosye avek bann bondholders lo en repeyman ki satisfer tou le de kote. Pli tar ti anonse ki Air Seychelles pou aprezan annan zis 27.8 milyon dolar pour repeye lo sa total 76 milyon ki i ti dwa. Me sa ka pa ankor ganny retire ankour. Akoz? Nou'n ganny lenstriksyon ek nou kliyan ki i annan en settlement ki'n sort of ganny agreed to between Air Seychelles e nou kliyan. Sel keksoz ki ti reste i pour sa peyman of sa settlement. I annan bann pti technical issues ki pe arive, which sa i between sa de parties to settle in terms of how the payment will be made. E nou'n ganny lenstriksyon by nou kliyan to withdraw the matter once the payment is actually made. Nou'n adjourn sa case till the 11th of May to nou si tou keksoz i ganny peye as agreed, then to withdraw the matter. Enn ant le de administrater Air Seychelles, Bernard Pool, in dir avek SBC ki pour le moman, zot pa pe donn okenn lenformasyon ziska ki tou keksoz in fini kler ant Air Seychelles ek bann bondholders. PUC in konmans travay pour ranplas en kab sorti Zil Eve ziska Lil Ronn Praslin resaman. Sa travay ti'n sipoze konmanse depi lannen pase, me anvi en aksidan ki'n arive kot letan zot ti pe met kab lo bato pour vin Praslin, enn ti ganny andomaze. Sa in fer ki travay in ganny retar. Sa proze an antye pe kout PUC 8.5 milyon roupi. Swivan problenm kab sorti Cap Samy ziska Ile Ronde ki ti kase 2 an pase, PUC ti fer leneseser pour enstal trwa nouvo kab. Sa trwa kab ki mezir 2.7 kilomet pou sorti Zil Eve, Praslin, pas anba lanmer ziska Ile Ronde, apre konekte Ile Ronde avek La Digue. Direkter pour Elektrisite kot PUC, Ravin Sounasi, i dir ki pour met kab in pran en zour e pour konplet sa proze pou pran 2 semenn. Ler proze pou fini, ki nou pou annan, savedir nou pou annan nou de kab ki sorti Praslin, i pou al direkteman La Digue, instead of pas par Ile Ronde, enn pou sorti Cap Samy pou al direk La Passe, e sa enn dezyenm pou sorti Eve Island pou al direk dan Goulou. E Ile Ronde pou ganny kouran par sa lot bout kab ki sorti deza isi, ki al Ile Ronde. Cable laying process, nou bezwen fer li dan en zour. Nou bezwen kontinyen, nou pa pou kapab arete. Depi nou konmans pas kab, nou pa kapab aret dan milye semen, nou bezwen kontinyen pase. Me the whole project, i pou pran nou apepre 2 semenn. Akoz nou pou bezwen fer bann koneksyon isi lo Eve Island. Apre nou bezwen ankor apepre en semenn ankor pour nou join sa cable pa tro lwen avek Ile Ronde. Sa karantennn travayer ti ganny led avek led bato lakonpannyen UCPS, Little Boy, e travay pour pas sa trwa kab ti pran en zournen antye, depi 9 er bomaten ziska 4 er apremidi. Nou pou konmans fer tou bann koneksyon kab isi lo Eve Island, Merkredi oubyen Zedi. Nou bezwen konmans fer zwen dan delo sale, pa tro lwen avek Ile Ronde. Savedir ki mon pe esey dir, savedir nou pou bezwen koup sa kab ki pe energize part of La Digue. E pandan sa peryod letan, ler nou koup sa kab, letan nou fer zwen ki apepre 5 zour a en semenn, nou pou esey nou mye pour fer li pli vit posib. Nou pou bezwen run nou standby generator lo La Digue pandan sa peryod letan. Si nou pran nou 5 zour, nou bezwen run zenerater pour 5 zour. Si pran nou en semenn, depan letan mannyer i ete. Si nou ganny bann letan advers kot lapli i tonbe, nou pa pou kapab fer sa zwen, nou bezwen esper letan pase. Me selman pour lemoman letan i bon. Se pour sa rezon nou rod sa timeline, kot letan i parfe, lanmer i kalm, e pa sipoze pe ganny bann gro lapli pour bokou letan. Alor, mon pe demann bann konsonmater lo La Digue ki reste dan zanviron Dan Golo pour korpere avek nou, silvouple. Sa proze i ekspekte amelyor sitiasyon kouran lo La Digue. Nou aprezan lo en lot size, Prezidan Wavel Ramkalawan in anvoy en mesaz a lokazyon Lazournen Mondyal pour Lasante ki tonm demen le 7 Avril. Dan son mesaz, in donn langazman gouvernman pour kree lanvironnman konvenab anver prezervasyon lasante lepep. In osi remersi bann travayer lasante pour sa travay ekstraordiner ki zot fer toulezour, sirtou pandan sa moman difisil avek COVID-19. Prezidan Ramkalawan in lans lapel pour sak endividi pran swen avek zot prop lasante. Ozordi, mon dir avek tou nou sitwayen, nou lasante pa depann lo sa swen ki nou gannyen tanzantan avek en travayer lasante ler nou malad. Nou lasante i depann lo nou stil lavi, lo ki mannyer nou anmenn nou lavi toulezour. Si nou pas en lavi antye pe detri nou lasante atraver nou aksyon ek nou omisyon, nou pa kapab ekspekte ki travayer lasante pou annan en latizann mazik pour fer nou byen deswit ler nou tonm malad. Annou reflesir lo la pour en moman. Mon napa ase mo pour remersye tou bann travayer lasante pour sa travay ekstraordiner ki zot fer toulezour e ki zot in fer sanses e pe kontinyen fer pandan sa moman difisil avek COVID. Mon konnen ki zot fer li avek zot leker e non pa pour sa larzan ki zot gannyen. Alors, mon demann zot tou pour nou kontinyen travay ansanm pour nou amelyor lasante nou nasyon. E nou pou pas sa mesaz Prezidan Ramkalawan a lokazyon Lazournen Mondyal pour Lasante an antye ver lafen bilten. Minis pour Lasante, Peggy Vidot, li dir ki travay dan domenn lasante i pa en dyob, ni menm en profesyon, me i plito en vokasyon. E pandemi COVID-19 in devwal sa lafors e lespri sa vokasyon dan lamazorite travayer lasante. Minis Vidot in fer sa bann remark dan en mesaz a lokazyon Lazournen Mondyal Lasante demen. In dir ki dan bann moman kritik, ler aksyon i ranplas parol, bann travayer lasante isi in debout ferm. Minis Vidot i azoute ki pandan tou sa bann letan COVID, in vwar pour li menm koman bann travayer lasante in montre zot devosyon. In remersi zot pour sa ki zot in fer e pour zot devosyon. Mesaz Minis Lasante i dir ki pandemi COVID-19 in donn en leson itil. Fodre tou travayer lasante i debout for ansanm e donn tou sa ki zot kapab pour sirmont bann defi. Gouvernman i annan lentansyon angaz en konversasyon avek lotel Lemuria lo Praslin konsernan akse avek Anse Georgette. Se Minis pour Lagrikiltir, Sanzman Klima e Lanvironnman, Flavien Joubert ki'n dir sa yer, ler i ti pe reponn en kestyon irzan sorti kot manm Lasanble Nasyonal pour Grand Anse Praslin, Wavel Woodcock. Anse Georgette i enn bann lans ki viziter, osi byen ki Seselwa, i kontan frekante. Me pour le moman, viziter i bezwen pas par en santye ki lwen e ki ase danzere pour ariv lo sa lans. Semenn pase, en viziter Alman ti ganny retrouve mor apre ki i ti'n raporte perdi lo trail Grand Anse Praslin. I pa fer premye fwa ki en maler parey i ariv avek en viziter lo Praslin. Se pour sa rezon ki MNA pour Grand Anse Praslin, Wavel Woodcock, ki'n anmenn en kestyon irzan dan Lasanble Nasyonal yer. Eski Minis i kapab enform sa Lasanble ki aksyon son Minister pe pran pour asire ki bann trails lo Praslin i ganny byen demarke e mentenir? De, eski son Minis i pare pour pran aksyon kont bann letablisman ki anpes akse piblik avek lans, parey Anse Georgette, pour evite ki en tel lensidan kot dimoun i bezwen fer lot demars pour ganny akse avek lans, parfwa dan bann landrwa difisil kot aksidan e lanmor i kapab arive? Minis pour Lagrikiltir, Sanzman Klima e Lanvironnman, Flavien Joubert, ti enform Lasanble ki sa trail kot lensidan in arive i pa zere par gouvernman, me plito par lotel Lemuria e en lot propriyeter prive. E touris i bezwen servi sa trail pour ariv lo lans Anse Georgette, zot napa swa. Pour le moman, lotel pa permet zot servi en akse pli pros e mwen danzere pour ariv lo lans. Minis Joubert ti rekonnet ki annan en gro problenm depi konstriksyon lotel Lemuria. Lo aksyon ki gouvernman i kapab pran pour rezoud sa problenm, i ti annan sa pour dir. Kot i konsern aksyon kont bann propriyeter ki anpes akse avek lans, dan nouvo Lalwa Planning 2021, i annan provizyon kler ki permet gouvernman e non pa Minister Lanvironnman pour egzers en drwa e kree en akse avek lans letan i napa. Kot i annan bann ka parey, Minister Lanvironnman pou travay avek Minister responsab ki pour Planning e osi pou travay avek sipor Attorney Zeneral, nou pou travay ansanm pour nou kapab rezoud sa bann problenm kot i egziste. Kot i konsern Anse Georgette, Lemuria, Msye Minister. Minister, i annan en lalwa ki nou'n pase, Physical Planning Bill 2021. E dan sa lalwa, i fer lobligasyon pour bann lans ki enclave par en propriyete, pour sa propriyete donn en akse ki dimoun i kapab fasilman ariv kot sa bann lans, parey Anse Georgette avek Petite Anse. E i menm dan sa lalwa, dan lartik 46, i fer provizyon pour fine en lotel up to 1 million rupees si i pe refize donn akse avek lans. Minis, Lemuria en bon pe lannen pe fer gro lebra. La ozordi, pour kliyan ganny akse avek lans, i annan en quota ki zot donnen. Seselwa pa en problenm pour ganny akse lans. Me bann etranze ki lo later Praslin, zot pa pe ganny permisyon pour antre lo lans akoz i annan en quota ki Lemuria in mete. E sa mon santi, Msye Speaker, Onorab, ou kestyon, please. I pa fer sans e i en keksoz ki bezwen ganny deal avek en fwa pour tou akoz zabitan Praslin i fristre, Msye Speaker. Nou pou angaz avek Lemuria, nou pou rod konsey legal osi, sirtou prenon kont bann nouvo provizyon lalwa, e pour nou vwar en solisyon pour fer ki dimoun i kapab pase san difikilte e san restriksyon osi. Akoz parey ou pe dir, i annan bann restriksyon ki pe ganny enpoze. Mon pa konnen si i vre oubyen non, me selman nou bezwen fer sir ki dimoun i libreman kapab aksed lans san ki zot ganny restrikte. Antretan, Minis Joubert pa ti oule fer okenn komanter lo sa lensidan kot en touris Alman in mor lo trail. In dir ki i preferab les lapolis fini fer zot lanket avan. E touzour lo sa lensidan Anse Georgette, lapolis in raporte ki rezilta letopsi ki'n fer lo lekor sa zonm Alman ki ti ganny ranmase dan ranpar Anse Georgette Sanmdi, i montre ki se problenm avek son leker ki'n koz son lanmor. Lapolis i dir legzaminasyon ki patolozis in fer lo son lekor pa'n montre okenn siny dimal ki endike ki napa eleman malisye dan son lanmor. Rapel ki sa zonm 68 an ti ganny raporte manke lo trail sorti Anse Lazio pour al Anse Georgette Merkredi pase, e apre katriyenm zour resers, son lekor ti ganny dekouver dan en ranpar dan broussay lwen avek trail Anse Georgette. Lapolis i dir laranzman pe fer pour repatriasyon son lekor dan son pei. E nou kontinyen avek en lot kominike lapolis kot en manman 43 an sorti Roche Caiman, Kosovo, in ganny arete e pe detenir an koneksyon avek en lensidan ki'n arive bomaten kot in koz dimal son garson. Dan en kominike, lapolis i dir i ti ganny alerte ver 10h08 bomaten lo sa lensidan, kot sa garson 16 an ti'n ganny pike lo serten parti son lekor swivan en largiman. I ti ganny transporte klinik Les Mamelles pour premye swen, apre ganny transfer lopital Sesel pour plis swen apre in ganny desarze. Lapolis in konmans en lanket dan sa ka e sa sispe madanm i ekspekte pas ankour demen. Nou aprezan retourn lo en lot size Lasanble, en nouvo lalwa ki pou permet Sesel donn lasistans legal en lot pei dan bann zafer kriminel in ganny laprouvasyon Lasanble Nasyonal yer. Sa lalwa ki an Angle i apel Mutual Assistance in Criminal Matters Bill 2020 pou ranplas lalwa aktyel lo lasistans lo bann zafer kriminel ki'n an egzistans pour 27 an. Vis Prezidan Ahmed Afif ti prezant sa prozedlwa e i ti ganny lasistans bann zofisye Lofis Attorney Zeneral. Apre 27 lannen, gouvernman in finalman fer bann sanzman neseser pour permet li kapab asiste lezot pei letan zot fer lanket dan bann ka kriminel atraver en nouvo lalwa ki Lasanble Nasyonal in aprouve yer. Dan prezantasyon sa lalwa, Vis Prezidan Ahmed Afif in donn rezon pour revwar sa lalwa aktyel ki i dir vin avek sanzman dan bann aksyon kriminel. In ganny fer resorti dan deba lo sa prozedlwa ki in annan plizyer lesey dan lepase pour sanz sa lalwa lo lasistans legal lo bann zafer kriminel ki date 1995. Dezyenm parti sa proze lalwa i fer provizyon pour bann demann ki Sesel i kapab soumet anver bann lezot pei pour lasistans dan bann zafer kriminel. Sa bann tel demann a ganny fer atraver Departman Zafer Etranzer isi Sesel, par oubyen atraver Attorney Zeneral, oubyen okenn lezot lotorite ki Prezidan i otorize. Mon kapab dir ki sa prozedlwa pou pli byen fasilit lasistans enternasyonal dan bann zafer kriminel, i osi en zouti esansyel dan nou lalit kont bann aktivite kriminel. Vis Prezidan ti al dan bann detay lo sa lalwa ki'n ganny propoze. Parmi bann provizyon, sa prozedlwa pe fer Sesel legalman kapab egzekit serten lord lakour dan lezot pei pour konfiske propriyete ki dimoun in kapab gannyen an relasyon bann krim sever. Sepandan, i pa kouver lenstans ki en dimoun i deza Sesel ki'n ganny fer kit pei pour al zize dan en lot pei. Bann manm LDS ki ti koze, ti koz an faver sa prozedlwa, parmi ti dirizan zafer gouvernman Bernard Georges. Sa ki ti la depi 1995, akoz in fer nou rapel ki dan sa dernyen 25 an apepre, lemonn in sanze, in sanz dan en fason radikal. Me, Mr Speaker, apre tou sa, apre tou son zoli focus, mon ti a kontan fer en lapel avek gouvernman, e mon fer sa apremidi an grann senserite e an bonn fwa, pour al pli lwen ki zot in ale. Mutual assistance in criminal matters i enportan. Me i annan en gran defayans lo nivo sivil. E mwan, mon kapab dir ki mwan menm, mwan personnelman, mon'n fristre dan bokou ka recently, akoz nou lalwa pa osi performan lo nivo bann aktivite kriminel ki ganny fer, me ki ganny fer dan en fason sivil. Serten konsern ki bann manm US ti eksprimen ti lo serten provizyon ki zot dir kapab vyol lespas prive bann dimoun, ki zot napa konfyans dan sa prozedlwa e ki napa sipervizyon lo pouvwar ki sa lalwa i donn Prezidan. Mon pa vwar pour ki rezon dan en lalwa ki ase konpreansiv, ki sipoze ase konpreansiv, ki nou bezwen entrodwir en provizyon ki dir ki Prezidan i ava designate lezot lotorite e lo bann kondisyon ek bann term ki li i ava deside. Kisisa sa? Tou kondisyon e tou term in ganny defini dan lalwa, me Prezidan li pou annan en term diferan e kondisyon diferan ki li i ava determinen an relasyon avek ki mannyer pou annan sa lesanz par sa lotorite. Me kwa ki anpes li alors pour servi sa lotorite pour zisteman fer malis son bann oponan politik? Kwa ki anpes li? Because there's no checks. A en pwen deba ti'n sofe, ki fer Speaker ti bezwen enterveni, swivan serten komanter ki MNA Grand Anse Praslin Wavel Woodcock ti'n fer e ki Speaker ti demann li pour retire. Ou pe al, OK, ma close, ou pe al pli lwen. Ou'n dir ankor enn fwa ki zot in vole. Ou pa pe fer referans avek okenn dimoun la, OK? Non, non. Retract. OK, Mr Speaker. Ti annan serten konsern ki bann manm ti'n souleve dan zot entervansyon ki Vis Prezidan ti adrese dan son repons. Mon antyerman dakor avek ou pour dir nou bezwen fer bokou plis. E mon tann ou mesaz tre kler ki nou, nou bezwen fer tou sa ki nou kapab pour ede ki Sesel i zwe en rol konstriktif kot i konsern tou bann kalite ka ki vin devan lotorite, enkli bann ka sivil. E i annan en komite ki'n ganny etabli, en komite legal, ki pe travay zisteman lo tou bann amannman legal ki devret ganny fer, vizavi sirtou sekter finansyel e biznes. Sa prozedlwa ti ganny amande dan staz komite e apre aprouve par mazorite manm. Lasanble Nasyonal in aprouv en prozedlwa ki pe entrodwir en nouvo lalwa ki kouver bann lasosyasyon. I konsern bann regilasyon e lanrezistreman bann lasosyasyon. Prozedlwa prezante par Vis Prezidan Ahmed Afif. Bi prensipal sa prozedlwa, ki letan i vin lalwa i pou ranplas sa enn vye ki la, se pour moderniz bann striktir biro rezistrar lasosyasyon e bann lankadreman legal pour bann lasosyasyon atraver adopte bann pratik modern ki egziste dan lemonn. I enportan pour fer resorti ki sa nouvo lalwa i annan bi entrodwir bann mekanizm legal pour ranforsi lotorite ki egziste ozordi pour rezistrar bann lasosyasyon e ki pou egalman ede siport bann lezot lotorite ki osi depan lo rezistrar lasosyasyon an relasyon ek bann antite ki kalifye anba zot rol sipervizyon. Mr Speaker, atraver serten legzersis ki lofis rezistrar in fer, in montre ki egziste bann lasosyasyon ki pour bokou lannen pa pe swiv lalwa, malgre bann notis ki lofis rezistrar in servi lo zot. Lalis kantite antite ki pa ti pe swiv lalwa i bokou. Me dan serten de trwa dernyen lannen, bokou zefor pe ganny fer pour remedye sa sitiasyon, ki enkli bann aksyon legal ki'n ganny pran e pe kontinyen ganny pran. Sepandan, labsans serten lotorite legal dan lalwa aktyel i fer ki i difisil pour lofis rezistrar ganny sa rezilta neseser. I enportan pour mazinen ki Lasanble, Novanm lannen pase, ti aprouv en prozedlwa pour donn bann lasosyasyon en moratoryonm pour soumet zot bann dokiman legal san ki zot ganny penalize. Sa moratoryonm i terminen le 31 Zilyet 2022. Sa ti ganny fer avek en bi pour remedye sa sitiasyon kot lalwa pa ti pe ganny swiv par bann lasosyasyon akoz defi ki COVID-19 ti'n prezante, avek lekspektasyon ki sa lannen rezistrar i ava annan li en rezis ki pli prop, avek bann lasosyasyon ki aktiv e ki serye. Dan deba ki'n swiv prezantasyon Vis Prezidan Afif, manm elekte Beau Vallon, John Hoareau, ti siport bi ki sa prozedlwa pou anmenn plis latransparans e sirveyans konsernan bann lasosyasyon, ki al dapre rekomandasyon ESAAMLG. En rekomandasyon FATF, Financial Action Task Force, ki form parti sa task force anba ESAAMLG, en groupman Eastern and Southern African Anti-Money Laundering Group ki Sesel i form parti ladan, i annan 16 manm. Sa rekomandasyon i viz ver protez nou lentegrite, protez nou zirisdiksyon, konman en zirisdiksyon ki fer sir ki napa blansisaz larzan ki pase dan nou landrwa. Manm elekte Roche Caiman, Audrey Vidot, ti oule serten leklersisman, tel ki eski bann dimoun konsernen i okouran ki pe al annan sa bann sanzman dan lalwa. Si sa lalwa in ganny agrandi pour adres bann mankman aktyel, eski bann lasosyasyon i vreman konn lentansyon gouvernman par deryer zeneral e detay lo sa lalwa ozordi? Eski bann endividi ki le zwenn e form bann lasosyasyon, parey bann manm presedan avan mwan in koze in dir, me ki zot pa pe swiv deba ozordi lo en size enportan pour zot, ki konsern zot, ki sans ki gouvernman, petet atraver Rezistrar, zot pou ganny sans pour zot kapab anplifye plis lenformasyon e ledikasyon? In annan bokou sansibilizasyon lo nivo menm Praslin, kot Biro Rezistrar in prezant bokou sa bann kontrent ki zot pe rankontre ozordi, propozisyon ki zot ti annan sa letan pour moderniz bann lalwa. Me nou osi krwar ki si Lasanble i aprouve, ki pou bezwen en zefor spesyal. Par egzanp, mon dir, i pa sa kantite ka ki'n prezante, me sa bann ka ki deza la devan Rezistrar kot dimoun in prezant serten problenm, i pou enportan non selman ki Rezistrar i al deor pour pas lenformasyon lo kwa ki pe ganny fer anba nouvo lalwa, me i pou osi enportan ki tou bann parti prenan dan sosyete i zwe zot rol pour pas sa ledikasyon avek piblik an zeneral. Dan staz komite, desizyon ti pran pour sanz non sa prozedlwa, olye Prozedlwa Regilasyon e Anrezistreman Lasosyasyon, i pou senpleman lir Prozedlwa Lasosyasyon. Dan vot final, sa prozedlwa ti ganny laprouvasyon 18 manm e set pa ti vote. Nou kontinyen avek nouvel. En gran levennman skydiving in konmanse isi. Plis ki en swasantenn skydivers profesyonnel sorti dan pei pe eksplor labote par lao nou bann zil. Konman parti sa levennman, i annan sis zofisye Lafors Defans Sesel ki'n ganny sans swiv formasyon skydiving pour 3 mwan isi. E la, zot kalifye pour skydive dan diferan pei. Zot ti ganny zot diplonm dan en seremoni ki ti fer kot Yacht Club bomaten. Sesel i renonmen pour son labote natirel, la deplizanpli i pe vin en latraksyon pour bann ki kontan lavantir avek bokou plis defi. I annan en pe letan depi ki en group dimoun, zot, zot pe eksplor Sesel dan en lot fason. Sa i en group skydiver sorti en pti pe partou atraver lemonn ki pe sot en pti pe partou atraver pei. Skydiving i en sport kot en dimoun i sote e larg son lekor dan lezer, e letan zot ariv en serten oter, zot apre servi en parasit pour ed zot ariv ater. Me skydiving i pa zis en aktivite lwazir, me i osi en metod ki ede dan bann ka irzan. Se pour sa rezon ki sis solda SPDF ti swiv formasyon skydiving isi Sesel depi konmansman Zanvye avek bann profesyonnel. E bomaten, zot ti ganny zot diplonm. Kaptenn Michel Souris, ki ti konmans son parkour skydiving La Réunion e i ti kontinyen son lantrennman isi Sesel, i dir ki skydiving i pa pour tou dimoun, me si ou annan lentere ladan, ou pou fer li. Nou group ki nou'n travay avek, i en group ki volonter pour nou kapab fer travay. Selman i en leksperyans ki i pa fasil pour nenport ki endividi zis vini dir pour al sote dan parasit. I annan bokou risk ki vin avek. Selman sa la i ganny training, ganny labaz, me pour fer fas, si ou fer fas avek okenn risk, me pour deal avek. Diplonm la i sa premye labaz nou bout lantrennman ki nou'n gannyen. E nou pou bezwen kontinyen train ankor, practice pour nou ariv nivo ki pou permet nou pour nou kapab fer nou loperasyon pli mye posib. Akoz sa, kot nou'n arive, pa vedir ki nou'n fini ganny tou labaz. Sa premye bout milestone, apre nou pou bezwen carry on ankor. Aktyelman nou fer tou nou sote plis lo Praslin. Premye konmansman nou ti pe land lo airport, area en pe pli gran. Apre nou konmans al land lo bann lans. Nou'n deza sot Praslin lo lans Côte d'Or e nou'n osi sot lo Ile Plate osi. I annan de dan lekip, i annan 65 sote e i annan kat nouvo ki fek konmanse. Zot sote i varye ant 30 a 35. Lenstrikter e organizater sa levennman, Evan Rockney, i dir ki i vreman fyer ki sa sis solda in pran par dan sa levennman e in osi azoute ki Sesel i annan bann teren vreman difisil pour zot apoze. They've had a unique course with a special twist on their education, enabling them to land on, I would say, for normal students around the world, very challenging landing areas. But the way we have approached it, they have done great, and already they have reached around 30 jumps, and they're all landing way within the 50-meter target, which has been our goal from the start. I dir ki sa lantrennman i a ed sa bann solda pour pli fasilman entervenir dan bann sitiasyon irzan. We come to this amazing country, which consists of 115 islands, and when you think about it, if we need an emergency unit, there's nobody that will be able to reach the island quicker than these guys. Quicker than any boat. Many of the islands do not have runways, so these guys will be the first line of emergency unit. Menm si sa staz formasyon in terminen pour sa bann solda, sa aktivite skydiving i kontinyen avek en swasantenn skydivers profesyonnel akonpannyen par zot fanmir ki'n antre dan pei ozordi pour kontinyen sote en pti pe partou lo nou bann zil. Sa aktivite pou ale ziska le 12 Avril. Gouvernman Sesel avek Emira Arab Ini in siny en lakor kot zot eksprim zot lentansyon pour korpere dan demars pour moderniz e transform servis piblik isi. Sa lakor ti sinyen semenn pase par Minis UAE ki responsab pour bann zafer konsey ministeryel e Minis Devika Vidot ki ti pe ranplas Minis Finans. Dapre sa lakor, le de kote pou korpere pour amelyor e devlop bann meyer pratik gouvernans atraver lesanz konesans e leksperyans parmi lezot ankor. En lekip teknik pou etabli pour asir en bon lenplimantasyon sa MOU. Trwa etidyan Anse Boileau segonder e kat ansyen etidyan sa lekol ki an se moman pe kontinyen zot letid kot Lakademi Biznes in ganny zot pin bronz e sertifika pour zot langazman dan progranm Duke of Edinburgh International Award Seychelles. Manm Zenalina Joseph, en lanmen pour li. Set fiy in ganny zot sertifika pour zot langazman e devouman dan progranm Duke of Edinburgh International Award Seychelles. Sa progranm i annan trwa nivo, sa i bronz, larzan e lor, e dan sak nivo i annan trwa letap ki bann partisipan i bezwen pas atraver. Premye letap, zot swazir e fer nenport aktivite ki zot annan lentere ladan. Dezyenm letap, bann partisipan i ganny demande pour fer en aktivite fizik. E trwazyenm letap, zot ganny demande pour fer travay volonter. Sa bann partisipan i bezwen pas atraver sa trwa letap dan en peryod 6 mwan, e an alan bann enstrikter ki bann travayer lazenes i swiv zot progre. Esther Lilawen, ki ankor pe lekol Anse Boileau Segonder, i dir ki i vreman apresye leksperyans ki in gannyen atraver sa progranm. Nou'n al bann hike partou. Nou'n al bann camping, aprann kwi manze lo ros. In ed mwan en ta akoz bann keksoz ki mon pa'n war, mon'n nobou war li. Konman mon skills, mon'n swazir desinen, mon physical, PE, e mon servis ede netwaye dan laklas. Ale kot lakour, plante, plant zepis, piman, fler, varyete fler. E osi zoumonmon, tomat. Lafen dizon mon rekolte, mon servi dan lakour, partaze ek bann fanmir. Christine Icat, ki ti pe swiv sa progranm 2019-2020, letan i ti lekol segonder Anse Boileau, e ki a se moman dan dezyenm lannen lekol biznes, i dir ki i ankor pe mazinen si i pou kontinyen son parkour dan dezyenm nivo pour en pin larzan. I en loner pour mwan konmsi resevwar mon pin ek mon sertifika apre tou sa ki mon'n pas ladan. Lo konmansman, letan Miss ti vin kot lekol, mon ti santi mwan konmsi, ou konnen, konmsi mon ti anvi ale fer, konmsi mon ti anvi fer li. And apre sa, konmsi vre apre Miss in vini, in dir nou ki annan pour fer, wi nou'n fer. Me selman apre mon ti en pti pe dekouraze. Me apre, mon bann zanmi in ankouraz mwan, in dir mwan nou kontinyen fer li, nou ava ganny nou pin. Parey letan ti pour legzanmen, mon ti pe zis study, prezan konmsi mon pa'n ganny sans pour fer sa bann keksoz ki'n dir nou fer. Prezan mon ti en pti pe dekouraze. Mon ti dan Junior Brass Band, so mon pe fer konmsi mon skills, mon kontinyen zwe mon lenstriman. Dan letan PE, mon ti kontan zwe volleyball. Apre servis, mon ti vey bann zanfan. Travayer lazenes Duke of Edinburgh International Award Seychelles, responsab pour rezyon Anse Boileau, Shirley Lucas, i dir i domaz ki zis set partisipan ki'n about fini sa premye nivo pour ganny zot pin bronz. Mwan, ler mon ti konmanse an 2019, mon ti konmans mwan avek 43 a 45 partisipan. Melanze fiy ek garson, mon kapab dir pour dir ti annan apepre en ventenn garson, apepre en 28 fiy. E tou pour nou remarke dan tou nou bann centres, plis fiy i ganny atrakte ek sa progranm. Pour en rezon ou en lot, ler nou fer nou pti survey, akoz garson i kit dan milye semen, ouswa zot perdi lentere, i rezon se ki zot pli enterese ek bann zafer fizik. Madanm Lucas pe ankouraz bann zenn laz 14 a 24 an pour pran par dan progranm Duke of Edinburgh International Award Seychelles, ki i dir i ede devlop bann laspe pozitif dan zot. Bann peser Bel Ombre pa'n bezwen al tro lwen pour ganny pwason ozordi. Sa i akoz bokou karang balo ti'n mont obor lakot Bel Ombre. Nou a rapel ki pa fer premye fwa ki karang balo i koste pre avek lakot koumsa. Sa ti en pe sitiasyon dan ver 10h30 bomaten ler nou ti pas Bel Ombre. Bann peser ti lanmenm la obor lakot pe lapes karang balo. Menm lo ros ti annan detrwa ki ti'n vini pour lapes karang. Ater ti annan bato ki ti'n antre, kot karang pe ganny desarze pour vann e osi pe ganny netwaye. Dimoun ti kapab aste 100 roupi en karang. Dan ver midi edmi, ti ankor annan enn de bato ki ti ankor pe antre, me pa avek bokou karang. Dapre bann peser ki pa'n le koz ek nou lo kamera, in dir ki bomaten ti annan plis karang balo e ki i annan detrwa mwan depi ki karang pe antre sitan pre avek lakot. Parey nou ti anonse pli boner, nou aprezan pas sa mesaz ki Prezidan Wavel Ramkalawan in anvoye alokazyon Lazournen Mondyal Lasante. Ser ek frer, annou kontinyen travay ansanm pour nou amelyor lasante nou nasyon. Plizyer zenerasyon travayer lasante isi Sesel in dedye komemorasyon Lazournen Mondyal Lasante le 7 Avril sak lannen pour selebre sa travay, souvan san mersi e san gen personnel, ki bann travayer lasante i fer dan nou pei. Semenn le 4 ziska le 8 Avril sa lannen i osi Semenn Mondyal pour Lafors Travayer Lasante ki pe komemore anba tenm Annou redinamiz lafors travayer lasante. Sa lannen, e osi sa de lannen ki fek pase, travay lasante in pran en nouvo lenportans. Pa zis bann moman difisil pour adres lensertitid COVID-19, me osi akoz sa nesesite pour anmenn sa transformasyon fondamantal ki gouvernman i anvi war arive dan lafason ki nou pei i adres lasante e byennet nou pep. Pandan ki gouvernman pe travay ekstrememan dir pour amelyor plizyer lenfrastriktir lasante, ki mon bezwen dir ti'n ganny neglize, parey konstriksyon en nouvo lopital pour La Digue, en nouvo Lenstiti Nasyonal pour Letid Lasante ek Sosyal, e osi pour adres lezot defayans dan lanvironnman travay e letid travayer lasante. Sa i zis en pti parti sa listwar sanzman ki nou pe ekri, me i pa sa sanzman total ki nou anvi trouve. Sa ki nou anvi trouve, se ki nou lapros stratezik anver prezervasyon lasante nou pep i sanze konpletman. tou bann polisi ek aksyon gouvernman i bezwen dezormen pran an kont zot lenplikasyon lo lasante nou pep. An partikilye, nou bezwen fer plis atansyon lo sa ki nou met a dispozisyon nou pep pour manze e pour bwar, e ki kalite lanvironnman nou kree pour nou pep pas zot letan lib. Nouritir ki pa bon pour lasante, labi sibstans parey drog, lalkol ek nikotin dan sigaret, e mank aktivite fizik, savedir legzersis, parmi nou popilasyon, zot kontinyen fer travay lasante ekstrememan difisil. Lobesite, dyabet, kanser ek maladi kardyovaskiler in ariv lo bann nivo tro o e zot pe menas nou lekonomi, nou fitir ek nou legzistans. Gouvernman i bezwen donn en koudmen travayer lasante e adres sa bann size. Mon gouvernman i fer en langazman ozordi pour nou fer sa e pour egzize ki nou war rezilta sa langazman. Gouvernman i bezwen dirize e kree lanvironnman konvenab pour nou tou pli byen pran nou responsabilite pour nou prop lasante. Napa plas pour linaksyon lo sa bann size. Tou sitwayen i bezwen li osi vin en travayer lasante pour son prop lekor, pour son fanmir e pour son kominote. Sakenn de nou, nou bezwen kontribye dan sa latas difisil pour promouvwar, prevenir e retablir nou lasante, lasante nou fanmir ek lasante nou kominote. Ozordi, mon dir avek tou nou sitwayen, nou lasante pa depann lo sa swen ki nou gannyen tanzantan avek en travayer lasante ler nou malad. Nou lasante i depann lo nou stil lavi, lo ki mannyer nou anmenn nou lavi toulezour. Si nou pas en lavi antye pe detri nou lasante atraver nou aksyon ek nou omisyon, nou pa kapab ekspekte ki travayer lasante pou annan en latizann mazik pour fer nou byen deswit ler nou tonm malad. Annou reflesir lo la pour en moman. Mon napa ase mo pour remersye tou bann travayer lasante pour sa travay ekstraordiner ki zot fer toulezour e ki zot in fer sanses e pe kontinyen fer pandan sa moman difisil avek COVID. Mon konnen ki zot fer li avek zot leker e non pa pour sa larzan ki zot gannyen. Alors, mon demann zot tou pour nou kontinyen travay ansanm pour nou amelyor lasante nou nasyon. Parey zot tenm nasyonal sa lannen i dir, annou pran ka ek kanmarad. Bon kouraz zot tou. E bonn fet travayer lasante e Lazournen Mondyal Lasante e osi Lasemenn Mondyal Lafors Travayer Lasante. Mersi bokou. E se avek mesaz Prezidan ki nou ariv alafen sa bilten. Mersi pour swiv Nouvel Aswar. Bonswar.